Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, ntawm nej txoj kev hlub nej xav li cas xwb, ho nyob li ntawm kuv txoj kev hlub, ces kuv tsuas xav tias txoj kev sib hlub tsuas yog ib txoj kev uas los sib dag ntxias, laug caij laug nyoog kom lub hnub tsis txhob ntev ntev xwb. Thiab tsis tas li ntawd, txoj kev hlub, txoj kev uas koj tos ib tug neeg uas hlub koj tiag ces tsuas yog tos hnub uas nws yuav muab koj tso pov tseg xwb. Txoj kev hlub yeej yuav tsis tshwm sim muaj tiag li tej lus cog cia, vim nws thiab yus twb sib hlub los ntev lawm. Nws thiab yus txoj kev sib hlub qhov zoo zoo twb tag mus lawm. Txoj kev hlub nws twb pib tsuag mus lawm. Txawm nws thiab koj txawm yuav sib tom tau los sib sau ua txij ua nkawm los tsis zoo dab tsi lawm, lam los nyob ua ke sib tsim kom ib tug lwj siab nyob los tsis zoo, mus los tsis zoo lawm xwb os cov me phooj ywg. Nyob rau hauv kuv lub neej, kuv xav nug tus neeg uas nws tsis hlub koj tiag ntawd ib los hais tias, puas yog nws thiab koj neb sib hlub los ntev lawm nws lam yuav koj raws txoj kev txhaum xwb? Puas yog tias lam yuav xwb koj thiaj tsim nws lub siab ua luaj li no? Vim koj tau plam tus neeg uas koj tseem yuav mus cuag, vim hauv koj lub siab, vim koj tseem xav ua hluas nraug, tseem xav mus ua phab ej ncig lub ntiaj teb no, vim koj ncig tseem tsis tau txaus, vim yog tseem tshuav ntau yam zaub mov qab qab uas koj tseem noj tsis tau txhua. Puas yog leej phooj ywg? Ib lo lus ntxiv kuv xav noog Vajtswv ntuj hais tias ntiaj teb no loj thiab dav tag npaum li no, ua cas koj thiaj tsis tso ib tug zoo txiv uas yog tus neeg tsis tau muaj tswv, tus neeg uas hlub tiag los pub rau kuv li os? Cas koj ho tso tau ntiaj teb tus phab ej los tsim kuv lub siab lub ntsws lwj tsum li no xwb os?